let it bang, bang. Halo guys, jumpa lagi bersama kami. Kami kali ini mau mereview sarang lincah. Kemarin sarangnya jatuh, diselamatkan warga sini ya. Oke, langsung saja guys, kita lihat sama-sama yuk. Oke guys, untung saja ini ada warga yang baik ya. Coba kalau tidak pasti ini sudah hilang, tidak terselamatkan. Oke guys, kita lihat-lihat dulu. Nah, itu induknya itu. Kelihatan ya?
Oke guys, itu tadi kita review tentang burung wijah ya, dan kita sudah menyaksikan burungnya melolong. Terima kasih yang sudah menyaksikan. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya guys. Bantu channel kami untuk berkembang lebih baik lagi. Kami doakan yang sudah menonton sehat selalu dan diberi kelancaran rezeki. Salam Lestari.